Республикабызда халык һөнәрләренә ихтирам зур. Башкортстан газеты битләрендә үткән һөнәрмән конкурсының еңүчеләре Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрының залында йыелды. Һәм һөнәрлене данлай Башкортстан дигән күргәзмә ярминка оештырылды. Ул һөнәр әле дәвам итәме дип аптырайлар кайны. Минең һөнәремне дәвам иттерүчеләр бар, Аллага шөкер. Тырыштылар, эшләнеләр, кат-кат килеп, өйгә килеп, үлчәп, карап, шулай буламы дип, һорашып эшләнделәр. 15 хатын-кызны өйрәттек. Мәктәптә укытучылар өйрәнеп алдылар, үзе дәрес бирә хәзер. Башкортстанның күренекле асалы бала сугу осталары бар. Когда говорят башкирское декоративно-прикладное искусство, обязательно говорят о качестве, об орнаментах, о наших паласах. Это здесь тоже присутствует. И присутствует как раз в живом виде. Һөнәрмән конкурсында улар иңеп сықты. Дәүләкән районынан Нәҗия Әхмәтвәлиева, Федоров районынан Разия Ракаева, Гафури районынан Рабига Ярмиевалар. Мин үрәнә башлаганда мине малапай гына калганна булды. Мин уйлап тордым да мине малапай китеп барһа, моны белеште дәвам итүсе юк та дип. Шар үзем эшләргә тотындым инде. Үзем әле дөньяга төркә файда дип калды. Әле бик мөхтаҗлыгым булмала, мин белештән аерыла алмаем. Берәй сәгать булала утырмайса түдәлмәйм инде. Бүтән мәшәкатьләремне куеп торып, тыныстанып ошонда кичә компьютерга утырам, мин станок артына утырам инде. Bütün meşakkatlerim unuttular, tırıstanım. Tünne yatkandara uylay vatan, direklerdi. Düşünme gerek hatta. Өлесем Нәгыймә Садыкова баласы буга уста булды. Туйлар буламы, башка төрле саралар була икән, унан бала суктырып алдан юнен китереп, әзерләтеп, буяттырып бала суктырып алалар ине. Хатта уның әле көндә Нестеров музеенда уның баласы хакланган, унда тора инде Өлесемдеке. Башкортстан табигатен йыр-моңга күмеп, музыка коралдары яһаучыларда иҗат итә. Музыка коралдарының иң яхшы өлгеһе Гафури районы Сәйдбаба авылынан думбра һәм кумыл яһау остаһы Илһам Байбулди булды. Думбраның тергеделген кенә вакытларында инструментлар yetişмәй торган. Шуңа инструментлар yetişмәгәс, миндә дә шул думбра эшләп карау теләге уянды. Думбраны эшләү генә түгел, аның тавышы әйбәт сыккан. Шулай ук тышкы ягынан ялтырауыклы мавыктыргыс булган, менә шундай яктан уже интернет ярдәм итә шуны әйткәндә. Тәүдә әлбәттә информация юк, мәгълүмат юк. Үзем белгәнсә, үзем белдек менән генә эшләй торгайным, шуннан гитаралар бутарып, төрле хәзерге заманда интернеттан бик күп мәгълүмат алырга була. Аваскер музыкантларда профессионал музыкантлар хөрәй. Мин уларның хөрәү буенча инструмент yetiştirеп бирәм. Һөнәрлеләр, эшкуарлар, юнселдәр һәр заманда ла олы рәхмәткә лаек. Борынғы инструменттар менән борынғыса уйнау манераһын тергеҙеү бар әле, думбраны тергеҙеү менән. Профессионал музыканттарға тәүге эшләнгән думбралардан артығыраҡ берәй эш эшләһәң, мәҫәлән, Гриффин оҙун айтһаңмы, или икенсе ерен ҙурыраҡ итеп эшләһәңме, улар өсөн ят һымаҡ була ла ҡуя. Шуңа не, мәҫәлән, ҡаҙаҡлар или үзбәк халқы ҙур думбралар тотоп уйнаһалар, беҙҙекеләр Европа стилендәге мандолинаға яҡын думбра менән уйнарға тейешләр. Халҡыбыҙҙа һөнәрселек борон-борондан ихтирам ҡаҙанған. Йырҙа, бейеүҙә, легендаларҙа данланған. Бай фантазиялы, эске кисерештәре көслө булган кешеләр мөгаен ағас эшкәртеү менән шөғөлләнә алаларҙыр. Сөнки ағасты бит ҡулға алғастан уны бит күҙ алдына килтерергә кәрәк. Ниндәй мөғжизәгә таянып, ниндәй матур һынға күсерә алаһың. Оҫтаның ҡулында ғына ошондай эш башҡарыла ла инде. Тырышлыҡ кәрәк тә, берҙәмлек кәрәк. Ялҡауланып ултырһаң, бер нәмәне лә эшләргә мөмкин түгел бит. Мине кеше дәртләндереп ебәрә, шуңа алар нимә һорай, шуны эшләйем. Аларҙың теләген мин үҙемнең кисерештәр белән фантазияны ҡушып, шул әйбер үҙе килеп сыға.
Билек бит инде бәйләгәндә йырлап утыргандар, бала сутканда, өмәләр эшләгәндә йырлап бейешеп, күңел ясып эшләгәндәр. Күҙ яуын алырҙай балаҫтар, кейеҙҙәр, бәйләнгән һәм һуғылған дебет шәлдәр, шау сәскәле муйса һаҡалдар, ҡашмау гиләндәр башҡорт донъяһын ҡотайтҡан. Бында уйынсыҡтар ғына түгел, тормошта кәрәк әйберҙәр ҙә бында бар. Бына быларына тоҙ һалып ҡуйһаң, тоҙ һыуланмай ҙа, ҡатмай ҙа, шул килешкенә һаҡлана. Шунан шәкәр һалып ҡуябыҙ бына бындай һауыттарға. Унда шәкәр ҙә шулай уҡ һыуланмай ҙа, иҫкермәй ҙә, ҡатмай ҙа, матур һаҡлана. Бына шул эштәрҙе эшләгән ваҡытта бөтөн төрлө башҡа уй инмәй, тик шундай зорҙар уйлап ултырғас, нервыларға рәхәт булып ҡала, тыныс булып ҡала, тынысланып ҡалам инде. Шунан эшкә барғанда ла, ҡайтҡанда ла төрлө биҙәктәрҙе мин уйлап йөрөйөм юл буйында. Оҙон юл ҡыҫҡара, ҡайһында уйым етмәй ҡала ла, тышта уйланып торам. Хәле күп нәмәләр эшләһәм килә. Бына бында күргән апай-ағайҙарҙың эштәрен ҡараным да, уларҙыҡын да бөтәһен дә эшләһәм килә. Кәрзиндәр эшләһәм килә. Бер-береңә поддержка кәрәктер. Икебез бергә эшләгәс, Буйманы матур итеп сығарырыз, аҡса эшләйем дип эшләргә кәрәкмәй. Буйма йылы булһын дип эшләргә тырышырға. Аҡса өсөн ул эш түгел. Кеше алғанда менә ҡыуана, һиңә күңелде булып китә бит инде. Һәр кемдең үҙ буймаһы була. Аяғына тура килә, бик оҡшай. Тура килмәй ҡайһы, күп буймалар тура килмәй. Кеше бик буйма, һайҙап буйма кейергә бик белмәй. Үҙенә ул аяғына дурын алып кейә. Завод буймалары, алар утралар, шуна уҡып ҡалғандар. Ҡулдан баҫылған буйма, ботинканы һайлаған кеүек итеп һайлап кейергә кәрәк. Үҙеңә яраҡлы. Үҙегеҙ буймағыҙ бармы? Бар. Мин аҡ буйма кейергә яратам. Аҡ буйманың сифаты ҙурыраҡ. Алмас ҡылыс, уҡ йәйә, көмөш йүгән, аҡыҡ ҡашлы эйәр, ҡоршаулы һандыҡтар, уйынсыҡтай ҡупшы йорттар, улар алтын ҡуллы оҫталарыбыҙҙың эше. Бына ниндәй матур, йүгәндәр ҡараң әле. Яңы ниндәй, формат ниндәй яңы. Йүгәндәр эшләгәндәр, беҙгә ҡыҙыҡ булды мына. Беҙҙең яҡта андый нәмә эшләгән кешеләр юҡ мына. Төрлө кешеләрҙең ниҙәрен күрҙек мына. Ҡыҙыҡ. Хәҙер күберәк кешеләр аттар да тота башланылар да инде. Кешеләр әйтә для души тип. Для души булғас матур булһын тиҙәр инде. Атты кейҙереп сыҡҡан менән. Хатынға һамаҡ инде матур хат күлмәк кейгән хатындарҙан итеп итә инде. Менә шул мине югәнлә кейгәләр, аттар башын ҡалҡытып итеп бәрәләр. Ат алырға уй булды. Ат алырға уйланы. Сәнғәти зауыҡ менән эйәр өпсөп биҙәү. Уның оҫтаһы Сәғит Фәхретдинов Учалы районының Сәфәр ауылынан. Һәм ул бөтә Рәсәй халыҡ һөнәрмәндәре йәрминкәләрендә лә ҡатнашыусы. Менә лә инде ҡарағым яңы органик менә. Уфаның менә эмблемаһы ҡорайҙа. Унда уйлап сығардым инде. Выездной аттар тип дә инде сабан туйҙарға менә нигә егәбеҙ. Бала саҡ атман үҫтем дә инде. Ҡартайҙа үҫтем мин. Ҡартайҙа үҫтерҙе мине. Шул гел аттар булғас, үҙем дә шунда уже нитә туған инде. Уйлап торам шул атты матурыраҡ кейендерергә тип бала сағымдан шул нейем бар. Алтын көмөш баҡыр бүләк иткән Уралтауыбыҙ буйында оҫталар күп булған һәм бөгөн дә бар. Художестволы тимерселек, сүкү оҫталары эшендә дауам ителә ул. Беҙҙең һандыҡ, беҙҙең Учалы районынан Алаяров Нағимаға биреп бәрҙе. Үҙе нигә конкурсҡа готовиться итеп бирә бейеүгә. Ана шуға сайт, пожалуйста, менә шул мине сумка бар инде. Һәләк килеп урайҙа, хаҡы ла арзан дидәр. Бындай матур ғына һандыҡ 4000, нәмә 4000. Аны ултырып дихат эштәр кәрәк инде. Матур ғына һандыҡ ғына. Ай маҡтайҙар, ай уже алыусылар бар. Безнең ауылда гармон ясаусы бар иде. Бик матур гармондар эшләй иде. Оннан ниләр, бәйләмнәр бик күп эшләйләр иде. Хәзер нидә мәктәптә укытканда кружоклар бар иде специальный. Хәзер андый кружоклар да бетте. Мин укытканда икешәр дәрес була иде. Кружоклар главный бар иде андый. Йәшәү бәхете күңел сафлыҡта, йәшәү бәхете дуҫлыҡ, хаҡлыҡта, йәшәү бәхете илең, халҡың өсөн хеҙмәт аша тыуған шатлыҡта.
Башкортстанның халык язучысы Зәйнәп Биишеваның был шигырында халкыбызның һөнәр ияләренә олы баһаһы, рәхмәте, ышанысы сакла. Һөнәрмен исеменә минең иптәшем күптән лайык. Бана ошо конкурсты оештырып, уны республика кимәленә күтәрүселәргә мин ихлас күңелдән рәхмәтләремне җиткерәм. Бана авылдагы ябай гына халыкты зур дөньяга алып сыгу менән бер бит инде был. Ошо һөнәрмән конкурсына сикһез рәхмәтләбез. Кәләшем минең уңгылым. Ул ошо барлык эшләгән эшләрдә уның кол эшләре тоже алынган ярдәм итүсе. Шуңа бергә килдек. Мына Юлайның эшләрен Башкортстан күрүе һәм сит өлкәләр бәлки карайдыр. Уларны күрүе сикһез куанас. Шуңа зур рәхмәтлемен. Һөнәрлене данлай Башкортстан дигән күргәзмә ярминкәне оештыручылар Башкортстан гәзите, Мәдәният министрлыгының Республика халык иҗады үзәге һәм Мирас хәйрия фонды. Бер выставка белән генә туктарга ярамый. Постоянно действующий выставка эшләргә кирәк. Мин үзем дә Өфөгә агас буенча күргәзмәләр булганда, станоклар буенча һәр вакыт килеп карайм, аларның эшләрен, анда основном производство катнаша, зур-зур предпринимательләр, шуларның эшләрен күреп, шул үзем дә әзрәк алардан алып, үземдәкен кушып, шул бергә килеп сыга минең үземнең әйберләр. Осталар үзләренең белгәннәрен, тәҗрибәһен үзләрендә йомдырып кына калдырмаенса, бана киләһе буынга ла таратһалар бик һәйбәт. Мәктәптәрдә кружоктар оештыру, менә шундый агас эшкәртү буенча мөмкин бит инде. Балаларны өйрәтһәләр, балалар мөгаен битараф калмаклар ине. Яшьләрнең бит бөтенләй фантазиялары икенче төрле, бәлки улар икенче юлга борып, тагыла үттереп җибәрерләр ине. Ракет булмаган хәлдә лә, кешегә бик охшаган әйбер эшләй алалар. Ниндәй генә кул эшләрен белмәй безнең халык. Күңел йылыһы һәм күз нурынан тупылган был кәсепчелек үрнәктәре. Һөнәрмәнлектең асылы ул тормышты алга этәрү, хыялды ысын итү,